novio. Acá está Juli. Las malas son estas. Lanza estas, vas a ver, Juli. No, esas no. No, yo quiero las buenas. Pero Juli, No, mira. Saluda, Juli. ¡Hola! Ya soy Dante. Está obvio. Ahora me está quedando videos. Ahora. ¡Uy! ¡Ah, la luna del sol! ¡Ah! ¡Cuidado! Y Juli está jugando laboratorio de batalla con los ¡Yay! Solo le dejamos así modo. Antes, cuando se fue, le dejábamos modo creativo, pero luego con casi un gran desastre. No sé si tanto desastre acá, pero un poco sí. Se acabaron las penas. ¡Estas! ¡Las alas! Una. ¡Mátalo con esto! ¡No, con esta arma! Con esta arma es mega poderosa. ¡Lanzala! ¡Usa esta arma! ¿Ves? Lo mataste de una. Sí, esta la voy a usar siempre. No, eso, no sé si vas a poder usar siempre, te lo voy a dejar esa arma. ¡Va! ¿Pongamos en nada? Te voy a decir. ¡Salta! Miren esto. ¡Tesoro! ¡Idea! Hacer escalera. Pero Juli, mira esto. ¿Qué es esto, Juli? Decime. Listo. ¿Qué es este simbolito? Déjame. Adivina qué significa ese simbolito, Juli. Déjame darte. ¡Tesoro! ¡Lo tengo! Ahora se tesoro. entienden con qué lo refiero. Bien. Por eso no creo que pueda ¡Otra granada! con personas. ¡Uy! A ver, acá está el Lord de la fila. A ver. Mirad la repetición de cómo le golpeó. Vean este video. No, Franco se los recomienda. Yo no sé, porque no sé, pero Franco se los recomienda, lo de vean. ¡Mira esto, Dante! Oh. ¡Mira esto, Dante! ¡Mira! No, para grabar. Retiro. ¡Ah! Y lo bueno es que publicaba mucho y le preguntas. Entonces, yo Juli, hay un simbolito acá. Acá como tenemos la imagen clásica, la clásica. Un agujero. Haga un sorteo de tiranias. De cada creativo. Esto. ¡Mi poder! ¡Lo tengo! Por fin nadie se lo robó. Y una escopeta de cordera y acá no tenemos nada. Vacío. No, mi tesoro es mío. Mis tesoros son míos. Por eso no me gustan las buenas, porque te roban todo. Mi tesoro es mío. Mi tesoro es mío. Una granada. ¿Recuerdan que estas sesiones salvajes del ojo? No, de fuego contra fuego. Entonces, estén atentos. ¿Cuál es la siguiente semana salvaje? Miren, acá tenemos esto así de material. Tenemos esto. Y esto. Y acá está todo nuestro loot con una...
Y ahora miren cómo se ¡Soy van. la reina! ¡Al ataque! Desapareció, ven. Sí, le quité. Acabo de ver. Ahora sí. Todos escuchen, vaqueros. Hija, vaqueros. Tomate, mucho escudo. Miren, se toma el escudo. Ya. Desapareció. Bien. ¡Oh! ¡No! ¿Quién se robó esto? Es mi tesoro. Creo que tú te lo robaste. Tengo la escopeta improvisada acá, agilizarlo un poquito, bla, bla, bla. ¡Uy! Un minuto. ¡Guau! Pero Sí que es muy alto. vamos a saltar en la bolsa de la casa. Donde se llama luna, Tierra, Luna, asteroide. ¡Anda un cofre, Juli! Un cofrecito. Un cofrecito de abajo. Un cofrecito. Un cofrecito de abajo. Oigan, el equipo, la jula. Hágala eso. ¡Ah! Te decía. Sí, porque ¿qué hago ahora? Ahora más armas. ¡Un arma! ¡Un rifle! ¡Ah, no! Ese es otro de esos. Tan. A mí me gusta más. A mí me gusta más el púrpura viejo. Entonces, ¿te ayuda a conseguir? ¿Tienes que hacer eso? Mira. A ver. Ta. ¡Una granada! ¡La tengo! Ta. ¡Hey, ya! Ah. En esa casa Está mejor. bien. El equipo completo. Como lo ven. Acá me voy en otra 42 casa. minutos. ¿Dónde me estoy yendo a otra casa? ¡Uy! ¡Ah! ¡Salta! ¡Salta! Juli hizo el pedo de la bailarina. Y vio la estatua del oso. ¡Buah! La estatua del oso y del león. ¡Dante! Todo estaba arreglado como antes. Y ahora está así. Juli dijo, ¡muy extraño! ¡Uy! ¡Uy! Ese es el video. Estoy de pausa porque se llama. Ay. Bien. Vamos y unas cosas. ¡Tan! La revisó ahí con el cañón de la pluma. Creo que eso ya lo saben. Juli, ¡Ay! entra a la casa 3, 2, 1. Acaba de entrar y dijo: ¡Hola! ¡Mi tesoro es mío, viejo! ¡Nadie se lo roba! ¡Da! Y bueno, suscríbanse para parte 2. Suscríbanse. Dale like. Pero ahora dale me like. fui a esta casa, Dante. Like, clic, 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 haz un tic aquí, clic, clic, o era Blanca de verdad. En esto yo ahora disfruto. Juli entra, dice ma. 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 Bueno. ¿Dónde? Acá está Juli. Juli está aspirando de la granja. Juli está aspirando de la granja.